Өлүхмәттен дүрттәк тулагы олақтауғым, педагогической үлі бетерәне, таптыр-ытықтыр иелерін, әбелерін, қосәбелерін, Феоктиста Ивановна Иванованы, ақсыне 15 күнігер, ағуын 5 сағын томтачы толбыт өрілі әқтүрәбік күнінен әғірділейлер, ытық маңы кейлерігер маңы кәтелдер. Күнді әбе, ән бейеқа берер көмелуақ сөбелерген, ән үті санағын, арчылы, араңатчылы сылдарғын үрдіктік сыйналыбыд. Кірджіге бәрінмәкке, оғыларың, сенлерің мүчәрдергер, барығыт тапталыға рұғыттанан оғынлық жоллақты қоларғыр бағарабыд. Күске-күске қуғабыд, сырылатчы, сыластық, сылдығы келдер әғірдені күтті оғылары кейді күтеттірі сенлері, онна қырачан қос сенлері. Сәтті оғы күн күбей иетін, әйіға сәбелерін, қос әбелерін, ұсалдан өлттіқ нейлігін бұчуатта олықты оғы Варвара Михайловна Лугинованы ағуғын сан тулбут кәрәбеле күнінен іс сүректіріттен істіңдік әғаддерейлер баға сана бастығынан ұрлар. Иебет әдер әддәғіттен үләет онын активистка, 1906-ун бір сыллаққа, Комсомол кин комитетін молодому передовику дебелетін қағайына, нейлек депутата сыынаттан түспәт ұрығыт. Беге иебет күстәк санала, қайылғаттан бірілліпіт олу сырас дуғала, қолқым айгыла керекеге. Иебетігер істің сыынын, қамнен, сүбән аман, құру күз көмі беге терек үті өйебіл боларын еген барға мақтал онына тапталтылырын тердебет. Бағарабы тәйеқа самныбат сананы, қытанақ дұрубияны, үйірі көті өссі да ұғынлық олырыр көрден үтіні түстілер, оғылыры сиенлері, қос сиенлері, кейіттері, күтіеттері. Көміс күнді кейлерін, тұмыс тұттар әжейдерін, әжей клабынайы Анастасия Ивановна Барашкованы күн сірін көрбіт әтік күнінен ететік істіңдік әғірделейлер, әйірақтылары үйерін тұрын әтелдер. Әжей, ән құрдық сырдық саналақ кейіне тойон таңара бияқан абытығар мақтан абыт. Бары әйігін олыс таптығыбыт, өссі тағыны кәріне ая сырындер алғыс бұтығар әріне біттен. Үс сұрақтан сұрағы тапталынан толырыр ейлі ақтылары терділер, бұраттыра, балыстыра, онына керелер жегіргеттірі. Күн сенің көрдір бүт күндітік саныр таптыр иелерін, әбелерін, қос әбелерін, Анастасия Ивановна Барашкованы, Сеттун Бесан Тулбу дюбилюйда күнінен іс сүректіріттен әғаддалийлер бастың бағасана алырынан ұрлар. Күнді кейбітігер әйеқә бағарабыт қытанақ дұрубияны, үтімен үгіс үйірігіні, күржел білімет ұғын олығы, көқтөқ тұруқтақ әтәңгі сүджергер дейін кәрені кәрәрілер, оғылыры сиендері, қос сиендері, аймақтыра, кейіттері, күтіеттері. Кәрәні кәрәксі, Yeah.
Тапталлах ағаларын, әлеккей әхелерін, мәңі қаңылас Майя Сәлейінетін олықтығым Валерий Васильевич Кычкені күн сірін көрбіт кәребелей күнінен тағы ғонсағын толғын жүрі кейхәтінен сақалы айқалылылар, ұран қайды ұруйдуылар. Валерий Васильевич ақсыңы хүлбейс күнігер, түхінші 904-дің бір сыллаққа мәңі қаңылас дойдың әлегер күн сірін көрбіті. Алтта оғыттың саңмай улаханнара болар. 1969 сыллаққа Саха Государственный университетін инженерной тұту факультетін бітербіте. Оты тағыс сыл тұтуға үлелебіте, прараптан сағалан бұтуы начальнигар дейлі. Усалдан бұрғын онна чәріктей нехелектергер, тас осколалары, мұндабы нехелегер, толыру қатчылылақ оғы ұғыянын, бұрғын онна мұндабы нехелектергер, бір бастықы толыру қатчылылақ тас опсай жерлері тұттар бұта. Үле бетерәне, онна саха асысыр, бұчуаттақ тұтатшыта болар. Кені түйет оқылоғ, алты сеннәқ, онна икке қос сеннәқ. Күндік ептегер бағарабыт, чүгіз жұның сыла сығына, жон сергетік табыла мәнжі арылырғыр, күйскер күйс, әрчімнер, әрчім әберігерден алғы өттелер. Әғірдені күтті, кергені оғылыры сеннәрі, онна чүгіз аймақтыра. Истинник саныр таптыр күндік әргенін ағаларын әхелерін қос әхелерін. Татта қарбалағыттын түріттәқ, Евсей Семенович Акимовы 75 сан тулар кәребелі үбілуінен іс сүректеріттен әғарделен ұруй айқалтылларын анырлар. Күн жылық сүйінің білінмәкке, ғылдер күті дені ақсы баққа, чугаш жының сылас тапталына қынаттынан мәлгі үйірі көті сырып. Күн күбе ебетінен Тамара Дмитриевналын, бігігіне атақ бұтығар туруыран, тұс олық бұтының остыр бұтығар білігін да сүйбе ама күйіз көмі өйбіл боласы жағыт. Әйгі бар болаңын бігігі біге терек тәқпет, инніке кәскілгер әлләқпет дейін үтіні түстілілер кергене кіргіттара күтіуеті сеннері қос сеннері. Лоб күрдік бүгін Николай Филиппович Трофимов күн сірін көрбіт өтеген күні. Кені 1904-дан 6 сыллаққа ақсыны 19 күнігер бүлілге, бөкчөңі өнегілегер бүтінге ағы соғылық селіптерге түрі біте. Өліғымеға механизация техникумығар, механик едетін ұлан, қаңалы сұруынығар, бұл күнжақтақ соққуығар, 1971 сылтын, 1919 сылғы дере механигынан, завгарынан, салғы өрінен за техникынан үлелі біте. Ол үлетін тоғыта нағарадалара, күйілақ білейлері, төт сұрокқа нәхілекке, ұруыңа депутатынан талылы біта. Өктөбір 5 сылы сапқосқа 1919-тан 14 сылға дейлі директорінен үлелі біте. Еті сылларын күн бәғаңы күрдіксанан кенегелерігер сұруяр. 1919-тан 2 тұхынча әтті сылға дейлі ұғылы тоғылу кемігер тұту тәрелтелергер, саха энергаға, өлен от берер тәрелтетігер начальнигінен үлелі біте, соғылын ейін қалылар біте. 2 тұхынча әтті сылтан 2 тұхынча 19 сылға дейлі Жакускай Коракка, Эмтир Томтур Министерства, Тоғысыз үлігіттәқ тірілтетігер Гражданскай Абаруанаға, Бағартын Зәретер үліға начальник бұғытынан олыс табылылан үлілен, үрттік мақталы нағараданы ұлаттабыта. Түрәбін бұйтутығар түйткенігені сұруян бүлілер, тулағылар мақталларын ұлыған ұлыла. Өссі үбілейін көрсі, толық берем тапталбар ден қоғамырын қамуырыннега тақсан, оғыларын, аймақтарын, бұғыттарын соғытчу өртті, соқтырды. Николай Филиппович, 75 саскын толыр үбілейгер әйеқе, барбы таппытыттан тулыр тұругу, аяр сананы ұлынанғын, өссі дік өрестіз, көрір қарағын сыппабатын, қолғағын чорды кейіттін, өйін күйе өлі бәтін, толқуй санан, сағыланан тағыстынген, алғыспытын терден тұран, қоғамырым тұлым күрдік бағын толын. Өссі келер кемнерге көрді өбін бейрі әрі, сырды көйім, тұрғым, әлей бәтін сыппабатын. Тула жоммор тұхалағы, тұтанылан ордыр бұн. Бүппет үгіз санабын, бүтіннүйтін әттір бінден, алғыз баған сыйлылар кергене оғылыры, сеннері, әлбі қаймақтара тұғыттыры. Thank you.
Алас бар дием мен, ағабын саната. Арыма титмағы, куғамын ос күйдім, жанчығым күл күрдік. Күкер бітті болар, мен күра оғылу. Кенені соқтығын, мен ағам оттығы тоғы. Суога күнбүгүн сүрәги миттери тарды ха карана да күнге сандарар суога мунарыгын ака ылык бөлсөрдө Сарбақтыры мұнарар, күннер бер сана бар. Мен ағам тылара, иілер құрдықтар, сүйләде амата, құтылар құлдақ бар, амарақ сана. Бын мосқұтар Мен ағам мұттығы тоғын суағында Күнбігін сүрәғи миттәрі тардыға Қараңа да күнге сандарар соға санатын туал батақ олобун сидере сатамын мен кихи болдум барда кенеттен билерим сатырым сақалы семейти олобун салгырым Бын сырдата Мен ағам Күндітік саныртік түрітік маңы жидерін балтыларын Саргылана Прокопьевна Васильеваны
сертун саан туулар кере белие айы сиригерүктемит алгыста күнүнен иш сүрэктериттен үйерен көтөн туран сакалы айкаллыылар уран кайдуруйдуулар. Сахар Республикатын саргыта салалларын туугар жаныырдаакты күтүү субастаакты күлелен камнан бастын колубуру көддөрөн өлүүнники күөнгө сыжаргыттан кийин туттабыт. Ыллыктаах санааган улыннарылаак кылгын бииги үрдүктүк сыяналыыбыт, дириңни кытыктыыбыт. Кийин көрүүлээх айыга сежийбит балтыбыт Саргылана Прокопьевна. Сахар Республикатын үйрэгритин үтүүлэ хүлээте гражданский килбененин белие Сахар Республикатын учууталлар учууталлары курдук үрдүк ааттар кахайына бу улан биеха тумус туттар үтүү мааны эжийбит буулаган. Эдерди эйгаз дуугагынан бул гурибат сайгас санаагынан берген сүбэгинен ыллыктанар чугаш жонун сылас сыяннаргар куустаран үгүс үйрүүлээх уун уруйдаах олохтон диен айкаллаах алгыспытын уруйдаах тоюппутун этебит. Биги бу кабары эйгин күүскө таптыыбыт сыллыыбыт диен эгерде тыл эйгаен этеллер Игоровтар, Карякиндер, Нюрбаттан, Жукускайттан, Санкт-Петербургтан, Германияттан. Тапталлах кергенин, күн сирин көрдөрбүт күн күбей ийелерин, ийексит теңе эбелерин, Жакускай корат олохтоого Мария Савична Саркомованы сеттон сагын толур бүлүйдө күнүнен биз сүрөктөн истинник агардалилер таптыр жана. Бийги тоспутугар аксаабат кахамнын, сыла сыгынын ийин барга макталбытын тердебит. Күндүк ийбит, дробайдык сырыт, Кергенин, оголорум, алты сиенин, онокос сиенин тапталларга руйдаран, өрсылларга барыгытын үйрде, көтүте олорден алгыбеттилер. Кергене, күйха, уола, күтүеттере, кейте, сиенлере, онна, кос сиене. Ологун аргыгын күн күбей иелерин эйга себелерин Россия Сахар Республикатын дурубиятын карыстыбылын туйгуна, Усалдан уруюнун агы балыга төрөтөр отделениятын старшая кушеркатын Варвара Михайловна Гоголеваны алтун бес санту бутунан сахалы саягастык айкаллыылар. Энтүрдүн түөт сылустата улуугун балыгатыгар ол эхиттен отут сетте сылы төрүр жыйга үлелен эдер кылга төлө калбек үйрүүнү белектебитин болой. Күн айы тымны да ити да диен токтообокко скандинавская камынан жырыктанаргынан йогага жону жырыктыргынан кийин туттабыт колобур оңостобут. Керем ааны кебитигер сакал мааны кытаанак дорубияны ситиле хүлени багарыбыт. Бийги туспуругар аксаабат кыхамнен көмөң олок суулуруктеппит бары үтүөңеин муңура суок макталбытын тиердебит дийлер Варвара Михайловдага кергене оголоро кийиттере күтүете сиендере. Кыламанлар күнүн күрүн,
Василий Ирилев. Уолер это автор Христофор Горохов. Ремативен автора Игорь Неустроев. Кен тута тыр күнде ағаларыгар Руслан Петрович Харитоновка сарсын 6-11 сағын толарынан бағасына бастыңын ити истин әғарделерін керделер. Бағаравы тұқ бар-бары кәрені, сырдығы, ирағы, қытағанақ дарубияны, онна үссі олығын арғығын күтті Дария Дмитриевна Харитоновалын сүйірбі сыл берге ұйыл болан олар бұқытынан итейдік істеннік әғарды тұлларын аныйбыт. Үйрі үктәлләк, жыл бұғығылақ, ойғы бұян олығы бағаравыттен, үйріні үксетер ейіләк тұллары әтәлілер қыстыран үргіяна оны олара жылыстан. Күн селігер самай чугас күнді кейлерін, иелерін, әбелерін, қос әбелерін, әжейдерін, Россия үйрегіретін тойгуна учуталлар учуталлара, Сақы республикатын үйрегіретін бочотта бетеріне, Анна Ивановна Игорованы үрігейді құбілуінен істігінік әғаддалилдер күн селім бары кәретін үтіетін анылыр. Ленинградтағы Герцен атынан ПЕД институту бітеректтен, көрбет оны мөлтіқті көрер оғылары үйеретен, олық кен солығыр әлбәк көліен оғыну, бейіға әрелерін, көқтаны ұғынларан, сырдыққа кәреға ұғыян үлелесі жаған. Барай мақтарғар күйіс көме сүйбәм абуылар күнді кейбет болаған. Өссі де кәре артықтар арылла тұддыңлар, дұрубияны, жолы сорғыну, іс сүрәқтен бағарымы дейлер, мақталы, тапталы күтті, күға сиені, қос сиені, балта, бұраата, бары аймақтырым. Қаңала сұлуғыны нөмігін елеген олықтауғым, Сақы Республикетін өрәғірейден тұйғына, күн сірігер саңымай жүгіс кейлерін, Тапталлақ иелерін, әбелерін Мария Дмитриевна Соломонованы 6-10 састақ өбілуінде күнінен істеңі кәғірделен таптал мақтал тұлларын әтелілер. Бағарабыт кереманы кейбетігер қытанақ дұрубияны, саппағырбат күстіақ сананы, құрутын дұрубай өрі көтесіл жаргар. Ән амарақ санан, үтесі бен, чырлығын құлығыр болы тұрдыңлар, үйелерген үтені түстілер, оғылыры кейінті сенлері. Таптыбыт, сылыбыт тілдер Мария Дмитриевнаға. Тапталлақ күн көбе иелерін, әбелерін Маргарита Тихановна Скрябинаны Биян сан тулбут юбилейде күнінен ититік істенлік әғаддалилер таптал мақтал тұлларын бұқыттық әтелілер. Самай чугас кейбетігер бағаравы чеген дұрубияны, ғарабат ұйгулақ ұғын жолла құлығы, бейгі тұспудығырақ сабат күхамнен ең барға мақтал бұтын терді бетген, істің үлжеттерін ұйталлар, әғардені күтті кергені Аркадий, күға ұйгулағына Уола Альберт, Күтуеті Роман, Кейті Нюргуяна, онна сеннері Әркен Ярослав. So
Рүйманның мұстаға жәлгейе көсті тұруң. Түлбүдіг әркерен ебеді төннәрің үйін. Бабалар күгінан далбаданан атарық үйін. Әдір сас күткерек Yeah.